Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman.
Dapat nanggan ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, ni Bres, Sir Edwin Sistina, kay amigang Arlene Manyaol, kay Sir Idol Delpin Astillero, kay Ma'am Helen Grace, kay Ma'am Amy Macapagal, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungaldaw kita nin Miyerkules, Wednesday na po. Ma'am Ninyayaw. Pet sa 3 na po kita ngunyan kang bulan na Hulyo. Taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera man po yan kan mga pigpapaabot po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 3. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Siyempre sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Piyesta Palantabi, Chairman Jodelin. Chairman Jodelin, Piyesta Palan Kasudma dyan sa Huruan, Nuestra Señora de Salvacion. Diyan sa Huruan Tabi, Ma'am Ann Canyo kang tiwi. Siyempre mga tugang, pag may mga okasyon, dahil nanggad nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, wara man po ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sa natabi Sir Lawrence Mendoza. Ay magkibang maingat kan sa dirita kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen. Sige mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana Tabinian sa indo pong servidor asin taga Reparo.
Live na live mga tugang sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Atuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sendong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Kalma, kalma. Relax lang, relax. Kay Honorable ABC President Cons Art Abila. Good morning. Siyempre kay Manay Nilia Marcaida. Good morning. Maray na aga po sa gabos. O July 3 na ngunyan. Anan mga ganap ngunyan na July 3? O puo na tabi ngunyan kang pag-enroll kang sa indong mga chikiting. Puo na tabi ngunyan na aldaw. July 3. Ang pagpa-enroll kan sa indong mga aki sa mga pampublikong eskwelahan para po yan sa school year 2024-2025. Ang Department of Education igwa na po kibagong sekretary. Idol ko ini. Si Senador Juan Edgardo Angara, si Sani Angara, ini palantabi kon sa Art Abila si Senador Angara. Patapos na pala ng turno ini sa 2025. Adi, sumababakanti sa iyang posisyon bilang senador. Hanggang ano pa siya, 2025. Perambula naman sa naya. Posibleng magpaapod din na pagtiripon ang Senado para magkaigwanin eleksyon para ihipno. Pwedeng dae, pwedeng hipno ang pwedeng dae. Suposisyon ni Sani Angara. Tasya na ngunyan ang bagong secretary kang Department of Education. Kapalit po kang nag-resign na si Vice President Sara Duterte. Yeah. So 2025 National Expenditure Program o kaya NEP. Aprobado na po kan sa tuyang presidente na si BBM. Sobra po sa 3,000 na mga parauma asin mga parasira na apektado po kang matinding El Nino digdi sa probinsya kang Albay. Nakaresibi na po kang sa indang 10,000 pesos. Mabuhay. O ni tabi Sir Lawrence, ini pong pig-apod na National Learning Camp kang DepEd. O piguuran ngunyan nin mga reklamo hali sa mga paratokdo. Tagura na talaga ngunyan. Maging mga reklamo nagura na. Ano ini tabi Sir Lawrence? Sabi ano ini voluntary. Iling mo na yan. So grupo tabi kan mga manggagawa nangapudan po na dapat pantay po ang sweldo sa bilog na nasyon kang Pinas. Pat nga pantay-pantay.
So, libreng college examination o kaya libreng college entrance examination, saro na po ining lahi. Dahil na po pwedeng pag may entrance test baga sa college, may bayad. Libre na yan. May lahi na po kaya. Yo. Ayan tabi mga tugang ang reparo tangon yan na Miyerkules. Sayang nag-session tabi ka mo ABC Press. Kasod bisyon kita di. Dahil kita naka-attinder. Dahil bali ba ka sa mga masunod. Aramon tata gari dyan sa Banwaan kag Malinaw. Gari naghahanda naman sinda dyan kan sa indang Alinaw Festival. Mapiesta naman sa Malinaw Yo, sa tiwing ani puga-puga na ang preparasyon kang Coron Festival. Agosto pa sa tiwi pero puga-puga ng preparasyon ngunyan. Sa Malinaw madali na, mainot lang sumalilipot. Yo. Sige. Alas 7:18 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan kay Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Ingat po permi. Siringman ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse sa siyudad ng Tabaco. Si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Kasabay taman dyan ng Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Kay Busbab. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha. Bako sa waiting. No. Kay Ma'am Kay Bibal. Morning. Ayan tabi mga tugangan, mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Kay mate na Edwin Sistina, good morning. Sige, alas 7:21 na. So aramon ta daw muna magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Takasud medyo urugbahon sa mga parauma. Medyo pantay-pantay suran kasudma sa probinsya kang Albay. At least so mga kabaasan tabi ABC Press Cap Art Tabila, may mga tubig na ngunyan so ka mga kabaasan. Tabata nagtatararo ka na baga. Sain daw kita makitarok. Pertiyon baga pag nakikitarok. Perti ang karakanan dyan sa kabasaan. No. Masiramon pati bagatabi Cap Art. Makikaon baga sa kabasan baga tapos so medyo nagtuturo tagistipa. Kaya lang pag nagkurukikilat na dalugdog day ka na tumago ka na delikado. Oy, ingat pa lang tabi sa mga
nagtatrabaho sa kabasan pag nagkurukikilat, uli na muna ka mo. Dipisil na, baka masawisawan kita. Masawisawan ka mo dyan kang kikilat, rimati ka mo dyan. Yeah. Sige, tabi mga tugang kuhanta daw mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, tabi. Good morning, Pag-asa. Good morning, tabi. Pag-asa. Psst. Magandang umaga sa inyong lahat, midweek na at narito na ang lagay ng ating panahon live mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ang lagay ng panahon ngayong araw ng Miyerkules, July 3, 2024. Sa ating latest satellite images nga, dalawang weather system pa rin nakaka-apekto sa ating bansa. Itong Intertropical Convergence Zone or ITCZ ay nakaka-apekto partikular na sa may kanlurang bahagi ng Mindanao at sa may area ng Palawan, habang dito sa may eastern section ng bansa, yung easterlies pa rin o yung hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko ang siya magdadala ng mga isolated thunderstorms, partikular na nga dito sa may area ng eastern section ng ating bansa. Sa nalabing bahagi ng ating kapuluan, sa Kamaynilaan, nalabing bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao, makararanas pa rin ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Ano na sa hapon hanggang sa gabi, dulot pa rin yan ng mga localized thunderstorms. Sa mga susunod na araw naman, inaasahan natin na itong Intertropical Convergence Zone o ITCZ ay inaasahan natin na medyo hihina na yung epekto niya o hindi na masyado makaka-apekto dito sa ating bansa sa mga susunod na araw. Base pa rin sa ating mga pinakahuling datos, wala pa tayong minomonitor na anumang low pressure area. Posible, at least in the next 2 to 3 days, medyo malit pa yung chance na magkaroon tayo ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pero muli, ngayong buwan ng Hulyo, 2 o 3 bagyo ang ina-expect natin, inaasahang pasok o mabubuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Narito ang ating inaasahang magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Miyerkules. Dito sa Luzon, inaasahan pa rin natin ang mga isolated o pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa malaking bahagi ng Luzon. Asahan pa rin natin ang mga pulupulong pag-ulan, ang mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Posible medyo mainit pa rin sa tanghali. Yung agwat nga ng temperatura sa Lawag nasa 24 to 34 degrees Celsius. Sa Tuguegarao medyo mainit pa rin hanggang 35 degrees Celsius. Sa Baguio 17 to 25 degrees Celsius. Sa Kamaynilaan 24 to 33 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman 22 to 32 degrees Celsius. Habang sa bahagi ng Legazpi dito sa Bicol area 25 to 33 degrees Celsius. Dito naman tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Dito naman sa may bahagi ng Palawan, maulap na kalangitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan dulot ng ITCZ ang makakaapekto sa may bahagi ng Palawan. Agwat ng temperatura sa Calayan Islands, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa City naman, 26 to 32 degrees Celsius. Samantala, sa nalalabing bahagi o sa Kabisayaan, inaasahan natin ang mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Iloilo naman, 25 to 32 degrees Celsius. Habang sa Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Malaking tsansa naman ng mga pag-ulan at maulap na kalangitan sa may Zamboanga Peninsula, kasama din yung Basilan, Sulu at Tawi-Tawi at ilang bahagi ng Western Mindanao dahil nakaka-apekto rin. So makikita nyo area dito ng ating bansa ay makakaranas ng mas maulap na kalangitan dulot ng ITCZ. Sa nalabing bahagi naman ng Mindanao, mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog dulot ng mga localized thunderstorms at ng easterlies ang mararanasan. Sa bahagi ng Cagayan de Oro, agwat ang temperatura 24 to 32 degrees Celsius. Sa Zamboanga naman 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Davao 24 to 33 degrees Celsius. Sa ngayon nga, wala tayong nakataas na gale warning, kaya ligtas namang pumalaot ang mga sakyang pandagat kahit yung maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Pero kapag meron tayong mga thunderstorms, pwedeng biglang lumakas yung alon ng karagatan. Samantala naman, yung araw natin ay sisikat mamayang 5:31 na umaga at lulubog, ganap na 6:29 ng gabi. At dahil nga monitor na natin, mas marami ng mga thunderstorms na nararanasan sa ating bansa, sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, sa Facebook, sa YouTube at sa ating website pag-asa.doc.gov.ph. Dito tayo nagpapalabas ng ating mga thunderstorm advisories, rainfall information at mga heavy rainfall warnings sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. At live mo nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Have a blessed day sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
serbisyo, asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi pag-asa. Ayan mga tugang ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kapitana Ma'am Susan Nabor. Morning tabi sa imo. Ang saro sa mga magayon na kapitana dyan sa istansya. Magayon na kapitana dyan sa Malinao. Ma'am Joy Cargulyo kay Sir Gascon Cesar Nibres. Good morning, ma'am. O di ITC say tabi palan mga tugang ang nakakapiktar kaya nagtatagauran-oran tabi. Pading Edna Bordeos. Di may tubig na. May tubig na po sa mga kabasan. Oy, tapos bilaw Sir Ed Ruiz Bordeos sa mga kabaasan, kung mahiling mo pag nagbiyahe kahaling tabako pasiring dyan sa tiwi, hiling mo sa mga kabaasan igwa na tabi ki mga tubig. Kaya sa mga parauma naugmata, iyon na nga niyan nagtataga oran-orana. Yeah. Kaya lang mag-ingat manggirareta, yun na nga niyan, pag naguran-uran, pag isabayan ki kurukikilat durdalugdog, delikado tabi iyan. At nagkapira na bagakan ang na-cover ta na tinamaan kikikilat. Nagadaan. Kuwamang kuta ki tinamaan kikikilat tabi Ma'am Joy, Ma'am Ann Gomez. Good morning. May tinamaan kikikilat, kaya lang sulo siya sa kabasan. Natumbasan na siya, kaya lang may tubig sa kabasan o di nabutod. Kaya pa siguro manggiraran. May mga parao mabaga kaya kita na nagdyan sa umahan, sulo sana. Dapat badi-badi man na di. Kung halimbawa may rimalaso, igwa lamang kimaagap. Problema tabi Ma'am Ann Gomez kung sulo ka tapos day ka manapuruan kang kikilat na dismayo ka sana kung halimbawa ang problema binagsakan mo matubig o di siyempre malulunod ka si Saydyan an ano lamang sa imo ang matabang dyan sa imo sa kabasa na sulo ka. May mga hayop nga ni manatitamaan kang kikilat tabi Sir Noli Ferrer. Mga hayop man nga ni bagang titamaan kang kikilat. Ano nga ya ang kikilat? Lalaki o babayi? Sir Noli. Oy, Ma'am Ann kanyo. Ano ang kikilat? Lalaki o babayi? Pait ka na naman ngaya. Sa pagkaara mo tabi Ma'am Ann Gomez, Ma'am Ani, ang kikilat ano? Babae ba o lalaki? Kasi sa bagyo bagay, igwa man ki babayi, igwa man ki lalaki. Ano na ni? Ngaya babaying kikilat ito. Ngaya lalaking kikilat ito. Di ba? Ang bagyo bagay, igwa man niya ki babaying bagyo. Pag babayi ngayang bagyo, pabago-bago ngayang isip kaan. Di ba kasabi sa tuya kan sa mga nakakaedad sa tuya, ngaya pag angaran kang bagyo babayi, paiba-iba daan ano pudkaan ang desisyon kaya. Kaya paiba-iba da ang direksyon kung saan minahugpa pag babayi. Pag lalaki ngayon, makusog yan, Sir Delpin. Makusog ngayon na bagyo, ta lalaki. Bers Buid, Leander, good morning tabi. Pa-shoutout na tabi sa mga taga Paraputo, Buid family. Sige daw.
Paano? Kikilat babae o lalaki si Ma'am Joy na naman. Dahil, Ma'am Joy, happy birthday sa'yo, Ma'am Joy. Dali na ang birthday ni Ma'am Joy. Bilog na bulan kang Hulyo, birthday ni Ma'am Joy Cargulyo. Posibleng daytan marabat. Yes po, ang kikilat pwedeng lalaki, pwedeng babae. Oh, iyan. Paano ta maaraman na so kuminikilat nga pimirong kikilat lalaki o babae? Si Javier Bunsa. Tasurunod-sunod ba gano'n agad ang kikilat? You know? Pag nagkikilat, pimirong kikilat, ano ito? Lalaki o babae? May naramdaman lamang ako. Kang kikilat nan si Javier. Parehas yan kang supiglulunadan tan mga bihikulo. So, ano ba gatabi Sir Delpin? Anan mga brand kang mga lunadan? Igwa ki Toyota. Igwa ki Isuzu. Igwa ki Mazda. May Suzuki. Sabi ka ito kang markada ko. Maray na nga ya Suzuki. Sir Delpin. Maray na nga ya Suzuki. Ano, hindi pa nagas ko pa yun na. Mga commercial mo na kita. Maray nga ya Suzuki. Ay, hindi. Sir Delpin, mas maray da ang brand kang mga lunadan Suzuki. O ni da nga tatamaray Suzuki. Ma'am Joy, dangog gatabi Mercasia. Maray da kaya kinuha ko man na service Suzuki. Ang kikilat talaga babae yan. O, sabi ni Sir Javier. Nataman ta na sabi mong babae ang kikilat. Parehas ang kayo ni Sir Javier. Kuhaon mo nga yung brand kan lunadan mo, Suzuki. Nataman niya ako. Nonoy Baloloy Sirano is watching. Good morning, Tabi. Nga taman niya ako ta Suzuki ang kuhaon kong service. Marag nga yan, ta may susu ka na, may kiki ka pa. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. May susu ka na, may kiki ka pa, kaya Suzuki ang kuhon mo. Sir Delpin. Anin, ang dalugdog. Ang dag, paano man maraman kung lalaki o babae? Yugon mo yan. Sabi ka markada ko, bakalon mo ngayon service. Bakalon mo ngayon service. Suzuki. May susu ka na, may kiki ka pa. Yugon mo yan. Del Bilen Acelo. Good morning, Tabi. Yo. Sige. Magkakonsign pag kita makabot kan mga pahita naman ni Sir Delpin. Ingat na sa natabi so mga parasira, parauma. Pag nagkikila Tabi, medyo hanap na kamo kisip na lugar. Ugoday, umuli na muna kamo sa indaw. Tadipisil na kung mas delikado nga nida kung may sirungan niya kamo kikahoy. Mas delikado ya. O kaya payag-payag. Mas delikado yan. Mas magayo na mag-uli ka mo. Umuli na muna ka mo. Pangalo na muna. Yo. O ingat Tabi iyan. Nagdadakol na ngunyan ang kikilat, dalugdog. O di, ringa Tabi so mga parauma, parasira, na amayon pa. Mading olive sanoy. Yaon na dyan sa kabasan. Magpasalamat kita sa mga parauma. Takundaing parauma,
Chardilpin, day kita kikakakanon. Ora kita kikakakanon. Day kita dyan kimababakal na bugas. Dyan sa merkado. Kaya pasalamatan ta sa mga parauma. Tabata nagdidit na sa nangunya sa mga parauma. So pig-uumaninda dinarampingan na gineribo ng subdivision. Usayin pa sinda mataranom. Alangan man magtanom sinda sa masitira, sa rumpuon kiparoy, sa masitira mo itanom. Sige. Alas 7:38, mabalik po ang programa. Pag-urulayan tayo ng bagong Secretary kan Department of Education. Tapos may mga kinaraman pa sa DepEd. Ang pag-irestoryanta. Sa pagbabalik po yan kang programa, commercial tabi mo na kita. Studi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Sige mga tugang, balik na po kita sa programa. 42 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kay UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po ki dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Siring man ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursik ang syudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Ayan tabi mga tugangan mga katuwang tano. Sige tabi Mercasia, Sir Topi. Balik po sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutan ang unyan pungal daw kita nin Miyerkules, Wednesday. Petsa 3 na kita kang bulan na Hulyo taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya ano papigalata? Doro diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige mga tugang, 44 minutos. Lipas na po ang alas 7. Yo. So sabi ko na nga ni, ngunya na Miyerkules, petsa 3 po kang Hulyo, ngunya na tabi puon kang irinrulan. Yo. Sa mga pampublikong eskwelahan. Sagkod po yan sa Hulyo 26. O dahil na kamo magpaabot daw ki deadline. Ngunyan po ang puon kang irinrulan sa mga pampublikong eskwelahan. Yo. Hulyo 3 sundo Hulyo 26. Uni, kaya lang igwa ki bagong apod kay ni DepEd Order Number 033 Series of 2024. Oni, ang pagbubukas po kang classes para sa school year 2024-2025 mapon sa Hulyo 29, asin matapos po ini sa Abril 15, 2025. Yo. May mga pigpapasunod pong guidelines. Arog po kang pigsasabing cut-off po sa edad. Kan mga kaakian na ma-enroll databi sa kindergarten. Ngunyan pong taon. Sabi digdi dapat databi na ang edad 5 anyos o kaya mas 5 anyos pa sana ngunyan na bulan kang Hulyo. Siyerto pe. Dapat 5 anyos o kaya mas 5 anyos ngunya na Hulyo. Ang tatanggapon po sa pagpa-enroll nindo sa kindergarten. Yo. Sagkod po sa Septyembre 30. Alagad, kung initabi makumplian nyo na 5 anyos sa Oktubre, sa masunod na po ining school year, pwede magpa-enroll. Dahilan po ini sa cut-off na pigapod. Ayo, cut-off age kang pagpa-enroll po sa kindergarten. Ayo, sabuton din doon yung mareha. So, nakadepende po kung rin na mabukas ang kralasihan sa kung saan basado po sa guidelines kan DepEd, mas pinaatab ngunyan ang pagbuburukas kang klase. Yeah? So, piging ganyar po kan Department of Education na duman sa mga magurang kan mga kaakian na dahi na nanggad o kaya dahi nanggad makapalingaw dahi makapanglingaw tabi sa pagpa-enroll kan sa indang mga kaakian. Pwede sindang
Halimbawa, suday pa magkaka-enroll sa kindergarten, pwede na mo na sinda duman sa Child Development Center. Ano yan? So mga yaon nandiyan sa ngaya kinderkain. So mga kinderkain baga. Yo. Ano kaya yan eh? Mandato po yan kan DepEd duman sa mga kaakian sa kindergarten na bago ini maglaog sa grade 1, dapat mag-kinder mo na. Yo. Sige. Lato na hata igwa kita ki signal sa luwas. Standby si PM Tony. Lato na ha. May bago na daang pamayo kang Public Safety Office ang Daraga. Garibistado mi niya. May bago na databing pamayok kang Public Safety Office dyan sa Daraga. Dali ha. Tayo sunta mo nining sa tuyang ikipahidigdi. Tagari na hulbot initabi PM. Sandali ha. Madali sa natabi. PM, standby sa na muna. Oy, good morning man kay Marichen. Condolence gararay tabi ha. Sa pamilya Cano. Diyan sa poblasyon kang Malinaw, si Chu Pedro Cano na maaram na. Ano man natasige man kaya ni man na paringa ni Chu Pedro. Nagre-ribok si Chu Pedro. Para ribok. Sige. Nyaon man sana dyan nakaborol si Chu Idradi dyan sa poblasyon. Sige, condolence tabi ha sa pamilya ni Chu Pedro Cano. Ma'am Cel Nolasco, good morning tabi Ma'am Cecil. Diyan sa Peso Office kang Tiwi Albay. Kumusta? Kasud magarin nagpatiwi ako ha. Nalingawan ko maghapit lamang diyan. Nagpasiring ako sa Tiwi kasudma, pero dahil man ako nagduman sa Horoan. Piyesta pa lang sa Horoan. May nagagda sa kuya, Ma'am Cecil. Duman niya kita sa Horoan, makipiesta kita. Dahil man ako nakikipiyesta. Ma'am Emma Mamansag, good morning tabi. Watching from Riyadh. Ingat tabi sa mga yaon nyato, sa mga tugang nyato na yaon sa ibang nasyon. Ingat tabi ka mo permi. Sige, at ako ang tamo na si PM Tony. May bago na databing pamayo ang Public Safety Office kang Daraga. Aramon ta kung sisay iyan. Importantihon mambaga ang dapat ang namamayo kang Public Safety Office, dapat may background dapat sa pagkapot nin mga tao niya. Sige, nasa linya si PM Tony. PM Tony, maray na aga sa mo, please come in. Yes, sabi Sir Mox, good morning. As in, Diyos marahay na pagkaaga sa tuyang mga palantabay. Tama ka dyan, tabi Sir Mox. Pag mga arog kayo ni bagang posisyon, dapat may background sa pagkakapot. So, pinakamagaling din. So, may pagkaaram kung paano ipapautob ang mga bagay-bagay para duman sa iyang posisyon na kakaputan. Mapagal-pagal yan tabi PM ta number 1 sa Daraga traffic. Roger to that. Yan ang pinaka-importantihon dyan. So dapat may pagkaaram, may background sa mga pagpapautab sa mga araw ka na trabaho. Si Saya na bagong public safety officer dyan. Alright, tabi Sir Mox, kung sa inyo ni, katakot gan na baretang iyan, formal nang nagtukaw bilang pamayo kan Public Safety Office or PSO Daraga, si retired Police Major Gilbert Utibar. Sabi ko na sa imo, dapat sa mga retiradong pulis, pwede dyan. Official pa. Roger. Ini pagkatabi. Utibar magatabi, Sir Mox, saro ining tubong hali dyan sa Barangay Sagpon kan Daraga. Kasi nagkapot naman inining mga dating ining dating hepe kang Rapo-Rapo NPS and kung kita nasasala sa Naga City.
So talagang medyo dakula na ka nag-experience pag-abot sa mga arog ka na trabaho. Roger to that. Ito na, iling talaga. Ang tindugo ni Sir Gilbert Otibar, Snappy. talagang snapping marhay. And aramta na kapabling marhay sa arog kining mga posisyon tabi, Sir Mo. Sa tabako nga ni, ang OIC man ngunya na sa Public Safety Office, so retired policeman, pero subarkada ko manini, pero in UP, bako siya opisyal. O di mas maurag dyan sa Daraga, retired major ang sa indang bagong pamayok ang public safety. Roger to that. Pero sa ibong kayo ni tabi, Sir Mox, dahil man nagtao ning rason ang PSO Daraga sa dahilan kang pagsalida ni Otibar, di baga sa dating pamayo kang public safety office na si Vicente Naira. So dating igwa na pamayo. Roger, Ano yan? Bako man yan so permanent position na di, mga OIC man sana siguro na arog kaya. Roger o kaya ko-terminus yan na mga posisyon na yan. Gano'n sa tigiling tagali, arog kan tabi, Sir Mo. So madependihan kay alkalde kung si siyang i-appoint niya. Roger to that. Pero sa iling ko, kayang-kaya yan ni Colonel Otibar. Roger to that. Taba-taba madali ng piyesta dyan sa Daraga, sa Sipchimri man ba ko? Budang, kinagayon ng ganyan, Sir Mox, nakabisado niya. Yaon siya nakabase sa, kumbaga, sa puso kan Daraga. Pag taga dyan ka talaga, kabisado mo na yan, siyempre. Dahil ka man mamanibago, tataga dyan ka. Buda, very friendly man bagay ni si Iya. Kaya dakulang bagay ng kumbaga, ini ang kinakaipuhan aning sarong banwaan na magkapot ng siring na posisyon. Ano daan mga priority ni Colonel Otibar dyan sa Daraga pag kasod siya nagtuko, kasudma kan Lunes? Kasudma pa sa natabi, Sir Mox. Kasudma Martes. Okay. Ano dan mga iinoton niya, mga priority program niya dyan sa Daraga? Bilang sa iya nga nitabi, Sir Mox, bilang pagtukaw niya, inotnaldo ko sa iyong pagtukaw, sa iya tabi na pinagtipon o nagkaigwaning meeting kay Basi Otibar and sa mga miyembro ng PSO. As in, hinagad ko nitabi, Sir Mox, ang danay na suporta sa kooperasyon sa iyang liderato. Programa ang aktibidad na ma-maintainer tabi, Sir Mox, sa Katanusan, katuminong ang banwaan kan Daraga, siring man ang kaligtasan at sinsibilidad tabi, Sir Mox, kan Daragenyos. Very good. Iyan dapat kapartner iyan kang PNP, ang Public Safety Office. Aram mo taga tabi, Sir Mox, ang COP kan Daraga, very close friend man ni kaya magayon pag-arog ka tabi PM to ni na ngaya magka bararkada tapos ang trabaho ni na may mga connection sa kada lambang saro, so ang output ka yan magiging magayon nagtatarabangan magayon as in magiyan ang pagtatrabaho dyan sa banwaan kan Daraga tabi, Sir Mo. Sana suportahan man kang sanggunian bayan tapos suportahan kang nasa executive. Iyan man sila ang pinaka-importante kayo ni tabi, Sir Mox, na ang pagsusuntahan nila kaya nang ma-realisar and mapagayon ang pamamalakaw o dyan sa banwaan kan Daraga. Very good. Sige, congratulations kay Colonel Otibar. Roger to that. Ang sa rupa siya ranta da. Talaga mga kaipuhan kayo nito. Daraw ko naman sa kuyang kanta. Okay, sige. Good luck kay Colonel Good luck. Yan po sa tabi, Sir Mox, iba pang mga balita. Duwang ng simana tabi, Sir Mox, na itabi ning nangyayari ng regular na session sa Baluan kan baka kay Albahay. Ano nangyayari? Deng korom? Roger to that. Sabi kang aki PM, day ngayang kuron. Duman ka mo sa tiwid, akol na kuron duman. So init magatabi mo na bulan na Hunyo ko ito, katutukan ng Hunyo,
inot na dahil nalawos ta wala nga din korom. Alas 9 ng pag-atang session ba galing alas 9 ng pagkaaga. Okay. And then patas alas 9 nagro-roll call na yan. Tapos minata okay dit na extension ngayon. Minaresis mo na. Ngayon ma-resist mo na taday pasuiba. O tigalatan tay manggirari nagabot. Yung nagabot. Ano naka-official travel suiba anong mga wala man yan itabi Sir Mok sigun sa pakipagkulitan kay SB Secretary Benedict Palibino. Palibino. Dahil man ki valid na reason na ipinagtao tabi Sir Mok kung nataday makakantindi sa ibang tabi ng kentihan. So anggan kang kasuod maday na naman kasisyon. Kaso hapon makonsider nag-abot sa natabi Sir Mok 2. Diyos Maria Josep di sunudan na simana da yung sisyon. Roger to that. And bagay man tabi Sir Mox na naman sa kaulang, sa hiling-hiling ka makakaulang tabi Sir Mox sa mga dapat nilang wala ng aksyon. Di ba mapista man dyan sa Bakakay? Roger to that. Nako, maray lamang kung makakaskasinda kang pagsisyon sa mga masunod. Roger to that. Sa loob na tabi Sir Mox, uli bagang naipabalita sa tren sa aging aldaw, ining DTTV program, ining Doctors to the Barangay program. Pinakituhan pala ining tukaron tabi Sir Mox sa sesyon para duman sa allowance dapat doktor. So ibig sabihin kay puwanin resolution kayan. Roger to that. Pakanday pa lang tabi ni Sir Mox maipasa, baka mapidyente tabi Sir Mox. Baka itaw sa ibang munisipyo kan DOH. Roger to that. Dahil siring ka ng balitang nagluluwas. Nako. Na if ever na ma-fail na matawan na ning mag-fail na matawan na ning allowance itong doktor na ipataga na sa Banwaan kan Bakakay dahil ni malalawos tabi Sir Mox. Ibig sabihin may counterpart pala ng LGU. Roger to that. Kung halimbawa dahil ninda yan tulos masikaso, pwedeng itaw ang programang iyan kang DOH sa ibang munisipyo. Roger to that na bagay ng dakulang kasayangan tabi Sir Mox. Sayang naman hay. Kaya nagkaigwan na kita ng pagkakataon na magkaigwan ng dugang na doktor digdi sa Banwaan kan Bakakay. Na ini palang tabi Sir Mox. Yung doktor na ini, dugang na doktor, ini sa maglilibot sa kada barangay sa lambang barangay digdi sa Banwaan kan Bakakay. Kaya kaipuhan ng allowance duman ngayon sa boarding house and other expenses. Iyo. Ini sa dapat na gigibuhan ko ta ning resolusyon, ihahabol ko ta ini Sir Mox. Tama-tama ko ta kay itong nakaaging last session naka-agenda na ko ta. Roger, nakagibo na ko ta kay ning resolusyon. Alagad yun ang nilipig sabi Sir Mox. Dengkorom. Nako. And ito pa saro pa dumanta sa gigibuhan ko ta ning resolusyon itong pag-abot sa tigtatapukan ng basura digdi sa Banwaan kan Bakakay. Nang saro ito sa dapat na tawanan ng matawan ng resolusyon tabi Sir Mox ipapasarado na naman. Nga kung bawal ng open dumping niya, open dump site. Kasi ang pagkaramdam kanila so tigtatapukan ganyan temporary sa na ito tabi Sir Mox. Tapos iglulubong tapos tatambunan. Gari arog sa nasiyan. Ngunyan yan, gani maano na ito, kay puhan na magibuning paagi, tangani maging apod kini permanente lang tapukan tabi Sir Mox. So, baka igwana siguro ki mga podka ni naka-comply na siguro kang mga requirements diyan sa DNR. Roger to that. Pero duman sa mga sikitos itong kuta na sabi ni alkalde na talagang kinakaipuhan sa kuta na to karon. Ini ang sa iya man sa nagkahagadan sa sanggunian na tawanan o tabangan siya tangani man-realisar tabi ni Sir Mox na mga nagkaduwang importantiho na bagay na initabi Sir Mox inot na nga ito sa itong programa sa DTTV na sa Biyernes na pagkakuta ni sabi Sir Mox problema ayan man ang gadadi kang executive pag wara ki apod ka ini ki pagsusugo din kan sanggunian bayan. Anon rason databi dahil man ki ngayon nasa official travel sa mga honorable? Sabi ko na nga kan kasahapon na hapon tama ni kay Palibino o kay Secretary. Wala man ki nasa travel
Wala nga kinag-travel nga yan, nag-seminar nga sa Boracay, arog ka yan. Dahil, Tapos na ito, sir, magsaram sa ito. Mahal ito, last week of May itong nangyari. nag-seminar sa Boracay. Tapos, pero tama ka dyan. tapos yung speaker, dara-dara, halik masana dyan sa inda. Pangyari sa Maabaka. Nabuhay ta. Dali hata na putol si PM. Dali Ano nangyari dyan sa Bakakay? Ibalik ta daw giraray tabi mga tugang si PM Tony. Balik ta giraray PM, balik tabi giraray. Roger. Tama ito tabi sir mo na iyo ang mapagal kayo pag-arog kayo tabi sir mo sa gari minahiling kita rin diit na iyo gari malain kumbaga maray kayo niyo dahil mo na kita maratin yan dahil na-aprobaran niyan gari may sa simpleng mga pag-analisar gari ngayon may pansasabotahe kung ininom mo tabi sir mo sa lado ni Alcalde, pipirna sa naman duman sa iya. Di, nag-attender duman sa iya sa mga duwa. Roger ko na. Alam mo kung sisi nag-about. Si Honorable Councilor Villesa, sutugang niya. Iyo man sana. Tapos si Councilor Bonghipte. Dua. Subais mo yun? Negative. Hindi talaga malalawos. Pati presiding officer wala. Pero yaw na sa sekretaryo. Maurang si Sir Benedict, yaw na. Kaya gani na medyo kung kasal ko yaw naman si SB Secretary. Iyo naman so, nagkakabot ng mga nagkakapirang mga konsyal as in Vice. Ang problema kayan tabi PM Tony, next week, reyaw na sa mga konsyal. Si Sir Benedict na masuwara. Iyo nga rin ang makonsyon. Digdi siya naulang dito ng banwaan. Assuring kayo ang nangyayari, tama ka dyan, sabi na nga ni kapag analisan, kapiling hiling ka na galing nagkalig na talaga yung pagsasabotahe. Lalo na, ngunyan, nakuta na, ining sabi ta na nga ining pag-abot sa DTTV program, nakuta na Biyernes, nakatalaan sa ceremonial kay ni Sir Mo. And after ko yan, Monday ko ta, mapuo naman ko ta ito. Kung nalagos sabi Sir Mo, ito, kung magigibuhan pa ng medyo sabi Sir Mo, itong budget or allowance na pinaghahagad tabi kan DOH, tangali ng mapadarhaning panibagong doktor ang dalawaan kan Bakakay. Magabat ang obedyan sa Bakakay kung ika ang alkalde dyan tabi PM, talagang magabat pagharap kaya? DPC. Talagang may gusto kang magayon na kamautan ko di pag-arog kaya, day kimangyari. Kaya, sabi sa mas, ang mga pangyayari, makonsuelang pangyayari dito sa Banuan kan Bakakay. At yan, ma-admire na ang arog ka na sitwasyon tabi PM na healing kwan sa korte sana. Sa korte. Pag may hearing baga, ngaya sa primerong hearing, wara so piskal, di postpone. Sunod naman, wara naman so abogado kang saro, postpone na naman. Sunod ka na mawara, so judge ta may seminar. Batangin talaga. Pero kaya na magyari. Iabutan kita ang kaso. Simpleng kaso, iabutan kita Ay, nahiling mo. Nagari-arog pa lang kanya sa baka. Kaya medyo mapagal. Siyempre sa lado kang alkalde, ang siring kayo ni Tabi Sir Mox na sitwasyon dahilan sa gariday siya tigtutuwangan ng mga nagkakaturan ng pag-iriba. Pero ang mga pangako baga ninda sa mga kababayan ninda, maserbisinda. Yan nga ni Tabi Sir Mox, ang dapat nindang rumdumon pag siring kayo na magka-bati sa iba baga Tabi Sir Mox, sabi kang iba, sabi nga sa mga pakonsilang karaw, nangarampan nga na gayon. sabi kang narumduman lamang akong pulis, sabi niya, yaon niya ako digdi para magserbisyo, bako magperwisyo.
Magtabang pero dai magtabag. O anong tigigibungon yan? Kaya serbisyo pa daw tabi ang PM na masabi. Matanglay ang araw ko Ay, ni Diyos Sir Mox. me, ano na tayo sa bagkakay. Sige. Sige, sabi Sir Mox, yan ang mga dugang pa nga impormasyon, halit, ibig sabihin, lokasyon, patrol numero 2, Tony Kiliste, Kasurog Bicolano, worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Salamat tabi PM sa dugang na impormasyon dyan sa luwas. Kay Madam Jocelyn Bragais, good morning tabi sa imo. Kay ate Sir Edwin Peralta, si Director Edwin, good morning man tabi sa imo. Nakantabay man sa tuya. Ma'am Jo, sige na sanang kayon man ni Ma'am Jo. Ano si Rabier? Matindi sa bakakay adi. Matindi sa bakakay, magabat ang ubi. Pag-arog po kaya. Gari ka kayan so nagputol ki marurugi, Manong Jess, tapos pigbubutong mo suwi. Ang marugi bagadakulo na sa nga butongon mo na suwi, di pisilon mong butongon iyan. Arog ka na nangyayari dyan sa banwaan kang bakakay. Pero maurag dyan sa banwaan kang Malinaw. Dahil dyan kikontra. Iyo sanang iyo. Dahil naman nga ni kay ibang diskusyon, patano pa man, approve na. Dahil pa nga ni pigpupukpuk ang presiding officer, approve yun na ni Muslina. Ang mga resolusyon dyan, ordinansa. Iyo. Magayon ko tatabi Busmar, Burser na iyan bagang sanggunian bayan. Kaya nga ni igwag ka iyan para may check and balance ko ta na. May check and balance, at least nahiling ta so demokrasya. Super busy si Busmar. Ano tabi Busmar, kumusta ngon yan ang order, ay ang pisin order? Busmar, kumusta ang pisin order ngon yan? Ano, dako lang order ko lang ang pis. Permi kang pastis skill. Busmar, perming pastis skill ini. Yo. Parehas kang naghayop sa lubang. Manong Jess. Maray man da ang pisin order. Una, kukundakul sa ng order da yung pis. Arog kaya. O di maray. Maurag na so pisin order. Permi pang pastiskil. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Tad-tad pag-irestoryahan tama nungod sa DepEd. Tapinunan ta na baga naman sa pag-enroll. Di po ngunyan daw i-enrollan na tabi ha sa pampublikong eskwelahan. Di may cut-off tabi ha so edad. Sumakirinder, may cut-off tabi. Ang malilipot naan agid garo iyan sa Malinaw. Manlilipot Malinaw. Second class municipality na sumalilipot si Rabier. Second class municipality na maurag na sumalilipot. Diyan sa malilipot, dahing problema diyan sa tubig. Bastante ang tubig diyan sa malilipot. Di kaya maray na so malilipot adi bako ng kulog kipayo kimaray kang alkalde. Ang problema ngunyan sa mga munisipyong sige ang kurorahaw ki problema sa tubig. Problema kaya ng mga alkalde pag-arog kaya. Tayo permi ang issue. Apwera kan mga bulangan na day matapos-tapos sa mga kasukaso. Ano na tayo? Break muna kita, talas 8:12 na. O sarabay tabi muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata,
laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sako. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Abalik na po kita mga tugang sa programa 18 minutos o kaya 19 minutos sa tabi, Ma'am Tet. Lipas po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Asin ang programa nga nidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Yaon nandyan sa pagitan kan UST and Mariners ano dyan sa Rawis, Legazpi. Kaya sa mga naghanap po kay dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. Ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay. Kasabay taman dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse kan Tabaco. Si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Yo! Balik po mga tugang sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Nganyang pungal daw kita ni na Miyerkules, Wednesday. Petsa 3 kita kang bulan na Hulyo taon 2024. Sundo kita tabi mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya ano pa pighalata, doro-diretso na tabi kita. Serbisyo Sin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa. O sabi ko na nga ni Kasubago, puon ngunyan na petsa 3 kang Hulyo, puon na tabi ngunyan kang i-enrollan tabi, Ma'am Tet. Yo. Winter na pala dyan sa Indo. Yo. Sige, ingat. Puon tabi ngunyan kang i-enrollan sa pampublikong eskwelahan. Yo. Sundo iyan sa petsa 26. Yo, ngunyan, ang puon kang klase sa Hulyo 29. Yo, matapos iyan sa Abril 15, 2025. Ngunyan, igwa na tabi ki bagong DepEd Secretary. Ang Department of Education, igwa na po ki ilinaag ang satuyang presidente sa persona po ni
Senator Juan Edgardo Angara, si Senator Sani Angara. Ingat idol taman ini, matibay. Siya na po ngunyan ang DepEd Secretary tabi Ma'am Lut Bueson. Ingat tabi Ma'am Tet ha. Okay, si Senador Sani Angara hanggang 2025 pa ini ang turno ka ini bilang senador. Incumbent senator ini, ang termino niya, ang pantulo niyang pangtulong taon matapos tabi Ma'am Lut Bueson sa 2025 pa. So, mababakanti niya na po sa iyang posisyon bilang senador. At siya nangunyan ang DepEd Secretary. Sabi mga tugang kang COMELEC na si Sir George Erwin na nakadepende po ini sa leadership dyan sa Senate kung mapapod sindanin special election dyan sa Senado o papabayaan na sa naining bakante sagkod na matapos ang turno sa maabot na 2025. Madepende ini kay Senate President Chis Escudero kung hihipnuan paninda. Gari ma-eleksyon na ihipno tamababakanti ni Senador Angara sa iyang posisyon dyan sa Senado. Siya na ang DepEd Secretary. So madepende ni kung hipnuan pa o dahi na. Ang senador tabaga 24, magiging 23 na sana. At secretary na kang DepEd si Senator Angara. Pero hanggang naman sana ini sa 2025, madali na bagaw. Pirambulan naman sana. Hulyo na kita ngunyan, July, August, September, October, November, December. Mga day na nga ni magsarong taon. Ang eleksyon baga Mayo. Bako? Mayo. O di, day na magsarong taon, halos mga 10 bulan, 11 bulan na sana. Kung halimbawa, hihipnuan. Kung hihipnuan, so posisyon ni Senator Angara. Pero kung day na, pwede man. Magiging bakante. So, kwalipikado man si Senator Angara na maging Secretary kan DepEd. Baka lamang matabangan na susatuyang mga paratukdo ni Senator Angara. Pag nagikang DepEd Secretary, ibig sabihin, pungon yan, sundo matapos o termino man ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Ay, maorag. Tapos na ko tabaga sa turno ni Senator Angara sa 2025. Di hanggang pa siya sa 2028. Very good. Sana may mga pagbabago lamang sa bago ng DepEd Secretary. Uning-ani ngunyan sa mga problema kan mga paratukdo, ini pong National Learning Camp kang DepEd, piguran ngunyan ki reklamo, halik man sana sa mga paratukdo, mamtet, nagpuo na bagay ning National Learning Camp kang Department of Education, ang ubeto po kay ni mapakusog po ang pag-aadal kan mga estudyante. Alagaday pamanda tabi naghahaloy ang programa, pigura na po iniki mga reklamo, halik mismo sa mga paratukdo. Sabi kaya, kang Alliance of Concerned Teacher, may mga paratukdo na nagrereklamo, huli ta imbis da tabi voluntaryo sa na ini,
Imbis voluntaryo sa natabi ini, inagida ini sa parapol ang pagpili kang teacher para magturo duman sa learning camp. Igwaman databi kinagreklamo na sa kakulangan databi kang pundo, pansweldo po sa mga paratokdo na ma-attender po sa programa. Dapat may bayad yan. Huli digditabi mga tugang, dapat so ibang mga lokal na gobyerno nagpromisa na sana databi magtagama databi kipundo pampasweldo sa mga paratokdo. Imbis databi nagpapahingalo sa mga teacher ngunya na bakasyon pa, pigpapalaog po manggiraray sa eskwelahan, pigpapalaog manggiraray sa mga eskwelahan, alagad kulang tabi ang pasahod, ang pasweldo. Yan ang problema kan mga teacher di. Grabe ang trabaho pero hibaba ang sweldo. Iyo panting para kurahaw kang mga kamaistrahan na mariparo man lamang sa indang sweldo. Baka lamang mariparo na ini may bago na kitang sekretary kang DepEd. Dapat databi mariparo na ini. Dapat databi ang matukaw na bagong DepEd secretary, dapat may kapabilidad asin may pagmakulog sa mga paratokdo. Yan. So baka lamang matawa na po ininin na reparo kan sa tuyang bagong DepEd secretary na si Senator Sani Angara. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. So mga parauma tapos so mga para sira dyan sa tercer distrito kang Albay, naresibi na ninda so 10,000 pesos na asistensya pinansyal. Hali po sa Presidential Assistance to the Farmers, Fisher Folks and Families. So pigapod na programa kang PAFFF, tulong F program kang gobyerno nasyonal. Na-resibi na po so pigti 10,000 kan mga parauma para sira dyan sa 3rd district na sobra-sobrang naepektaran kang El Nino. Ayos so mga taga 3rd district. So naapektuhan maray kang El Nino phenomenon. So mga parauma, kang nakaagi pong Lunes dyan sa Albay Astrodome, dyan tabi pig-release sa indang 10,000, pigti 10,000 na mga parauma. Ayos sobra sa 3,000 na mga parauma ang nakaresibinin pigti 10K. Ayos na, Ma'am Mercedes Perez. Pwede na nga magtaragay-tagay. Ano pa man nga uni na. Naresibi na. Naresibi na so asistensya kan sa tuyang gobyerno. Maringay kini magtagay-tagay, tabalipot-lipo. Sige. Di yan ubus-ubusan naman nindo ang 10,000 na yan. Pag-abot naman kay panahon, nga naman ka mo. Sige. Alas 8:31 na tabi mga tugang. Tantad pag-restoryahan taman ining inaprobara naman kan sa tuyang presidente ini pong 2025 National Expenditure Program. So nagkakahalaga ini kay 6.32 o kaya 6.352 trilyon. Para po ini sa 2025. Pag-urulayan tan sa pagbabalik po kang programa, may naipit lang kitang mga commercial mo na mabalik po kita. Madali sa nini. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa
niya kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa alas 8:35 na. Ang oras pong yan atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siyempre kasabay taman dyan si Vice Governor Ate Glendaong Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Burusek Antabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Avila. Sige, balik po giraray kita mga tugang sa programa Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana ngunyan pong aldaw kita ni na Miyerkules na. Petsa 3 kang Hulyo taon 2024. Sundo kita tabi mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya doro diretso na tabi kita.
Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Di aprobado na po sa budget para sa 2025. Aprobado na po kan satuyang presidente na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang satuyang 2025 National Expenditure. Duman po sa ginibong 17th Cabinet Meeting. Kasuod po duman sa Malacanang. Nagkakantidad po ini na 6.352 trilyon. Kung saan iyon ni po ang magiging basihan kang Kongreso para po sa General Appropriation Bill o GAB. Sabi mga tugang kan sa tuyang presidente na panalmingan databi ang 2025 National Expenditure Program sa mga prioridad po kang administrasyon. Kaiba na po digdian food security, social protection, healthcare, housing, disaster resilience, infrastructure, digital connectivity, asin energization. So dagdag pa po kan sa tuyang presidente, natatawad man po kang sayang administrasyon ang magkakanigong alokasyon kang pundo para po databi sa mga prioridad kan mga programa sa manlain-lain pong sektor o siring po kang social welfare, agrikultura, transportasyon, hudikatura, asin justice sector. Yan. So, aprobado na po. Ini pong National Expenditure Program para sa taong 2025. Yan ang mga prioridad kang administrasyon ni Manong Bongbong Marcos Jr. Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Uni baya tabi mga tugang sandali ta inuton ta ini po bagang su mga pag entrance test suma-exam ka baga limbawa gusto mo mag-college, may mga entrance test iyan. Kaya lang kang inot igwa baga iyan kibayad. May mga ibang eskwelahan na ma-exam ka kang entrance test entrance test dinda may bayad. Ngunyan libre na po sa college. Libreng college entrance examination na po iyan na lay. Sa Republic Act 12006, ang mga pribadong institusyon kang higher education dapat na po nahalion ang mga bayad sa college entrance exam, asin iba pang babayadan manungod po digdi. May batas na, may lahi na po. Ini pong Republic Act 12006. Sabi yan mga tugang ni Congressman Jel Bungalon bilang sarong principal author, saro po ining patutuo na pigigibo po kang Kongreso ang gabusming makakaya. Apisar databi kang responsibilidad kang gobyerno na magtaonin dekalidad na edukasyon. Gigibuhon kang lay na ini na magipong mas accessible asin abot kaya ang edukasyon para sa satuyang mga estudyante. Sabi yan mga tugang kan satuyang idol na si Congressman Attorney Jel Bungalon kang AKB Party List. Mabuhay katabi kong, yugon mo yan.
Ma'am Jinx Borromeo, good morning. O, delivery na tabi. Wala na po ki bayad so mga pag-entrance test sa mga kuleyo. Iyo, magpribado man yan. Ma-entrance ka na sa may bayad pa di. Garcia Rica, good morning tabi. Sige. O di at least mga tugang day nakikarason-rason na day makapag-eskwela. Iyo. Ay makapag-eskwela. Depende na sa yan sa mga estudyante kung habo nindaong mag-eskwela, day kitang maginibukayan. Iyo. Pero kung ngaya desidido suaki na mag-eskwela, di makakatapos yan. Iyo. Pero kung abo talaga, di kita kimaginibuka, magpadya ka dyan. Iyo. Sige. 17 minutos bago tabi magalas 9. Uni ba? So grupo tabi kan mga manggagawa. May pangapudan man po na dapat databi pantay ang sahod sa buong bansa. Nangangapudan po sa mga manggagawa ta na ipasa na po so pigsusulong ngunyan dyan sa Kongreso na legislative wage increase na 750 pesos na dagdag sahod sa mga empleyadong Pilipino. Yo. Kasunod ini po sa pigpaluwas bagatabi na pag-aadal kang Ibon Foundation. Kung saan nagluwas duman na nangangaipo datab o kaipuhan kang bawat pamilyang Pilipino ang 1,200 kada aldaw upang magkaroon na maayos na kalidad ng pamumuhay. Sa pag-aadal, dapat ngayaan sa rong pamilya igwa ki 1,200 pesos kada aldaw nagagastuson. Matindi na bagang ngunyan ang mga barakalon. Ilingan nindo so presyo naman ngunyan kang kamatis. Ilingan na daw. Dahil nakukuha kan mga parao mata di. Pag minabiyo ang kamatis, nagrarlapa, pigtatarapok na sa gilid kan tinampo. Ungura anong unya so kilo kang kamatis, ang gatos na o 200. Nabaliktad na. Ang barato naman ngunyan so sibulyas. Dati so sibulyas nagpira, nag 1,000 plus baga so presyo baga kan sibulyas tabi, mamlot buweson. Ngunyan, barato na ngunyan, so sibulyas naman. Ang nagmahal ngunyan, so laia, tapos so kamatis. Takulang da naman ang supply. Yugon mo iya. Gari 200 so kilo kang kamatis. Pero pag minabarato, sus Maria Josep, tigtarapok na sa nangani sa gilid kan tinampo. Yugoy-yugon mo yan. Hirak man kan mga parauma di. Natatiming kan mga parauma pagbaratuhon sa kasindami na harbis kipay ngurag. Nahalos day na nga ni pikukuro at tayo na nga ni yan, sobra. Kaya pigtatarapok na sana sa gilid kan tinampo. O ngunyan halang kawo na ang ang presyo naman kang kamatis. Bata so kamatis ko, ano daw so nangyari? Taimbis nagbubunga na so kamatis ko tabi manong siren na musang siren. Nagbubunga na ko ta so kamatis ko duman sa tinanom ko duman sa masitira. Aungun yan ta sa radyo to na subunga. Sa radyo to na subunga. Dati ang bunga niya darakula. Ngunyan gari na aratilis. Ano nangyari sa nasubrahan gari sa init. Adi, dahil namin nadarakula. O kaya pangapudan ngunyan kan mga aning mga manggagawa ta na dapat ngaya lang kawan ang sweldo. Pantay-pantay na sa buong mundo. Sa buong Pilipinas. Dahilan po nga ni kaning mga
mahal na tabi pa di makrinagrilyo ang mga barakalon. Igwa pangani ki, dahil pangani dyan sumintinan sa bulong. Ito mas matindi tabi pa di. Mga pigbabakal ta pambulong. Sa pangural daw ta sa ng pigbabakal, so kamatis, so laya mas mahal ngunyan. Ang mahal ngunyan, laya kamatis. Yung ang barato ngunyan, sibulyas. Narumduman nito so nagmahal so sibulyas. Naglabing ribu so kilo. Magsana di. Ay pangyari sa kinaba. Kaya dahil na ngaya kaya kang pigkikita kan sarong tarabante. Sabayan pa yan kang supalabaw na singil kang aliko. Sabi kang saro duman na barkada ko, gari nga yung pigbubuhay ta na sa nangya. So aliko, yugon mo nga yan yung bayadan ta. Nagsusweldo siya ki 14,000 ang bulan. Ang bill niya sa aliko, 7,000. 7,000. Kabanga kang sweldo niya, ibabayad niya sa aliko. Salbatada nga yung buhay ini. Para nga yung pigbabayadan ko nga kang inot, 11,000 ang kada bulan. Puon nga kang irinalag na sa poste sa mga kontador, binaragwan sa mga kontador, naging 7,000 na. So, sweldo ko kaya sa sarong bulan, na 14,000, ang kabanga ngaya kayan, pambayad siya na sa aliko. Wara pa dyan so pambayad sa tubig, so pampapa, so pambakal ki LPG. Paano ko nakita kayo? Ubus na dumampasa na sa aliko, ubus na sukita ta. Inay ko po. Ingat tabi, mate Edwin. Sige. Trabaho ka na muna. Ayun, ang pigsasabi ta. Kuryente pa sana. Mamumroblema ka na digdi sa probinsya kang Albay. Hilinga po nindo sa social media ngunyan. Alos ang reklamo puros aliko. Apuera kan supapuro palsok na kuryente tadig di sa probinsya kang Albay. Ang duminagdag mo niya na reklamo sa mga bayadan. Dati nga yan nagbayad kami digdi para 1,000 nga ang bill me. Nga tata naging 7,000 lang unya. Ano nga yan ang rilag nindong kontador? May fast forward. Maray nga yakin ni baragwan ta nga yakin metro sa mga konsumidores ta nga ning makabawi nga kita sa utang ta, sabi kang aliko. Saralidaan ta dong yakin mga makaskason nga yan mga kontador. O halos ang reklamo ngunyan, iyo yan. May simplihon sa nanganing harong na tigbabayadan ninda ngaya 500 plus na kada bulan. Ngunyan labi ng 2,000. Yugo-yugo din do ya. Ngunyan si Saitabi kanan matabang sa to. Dahil man kita ki ibang magin ni Butabi kay ni sadit siya na pero malanit kundi magbayad. Kapag dahil ka nagbayad, puputulan ka. Yugon mo yan. So sweldo mo, ang kabanga kang sweldo mo, mapapaduman sana sa aliko. Sa babayadan mo sa kuryente. Aliko pa sana yan ha. Dahil pa dyan sa tubig, dahil pa dyan sa pampapa. Dahil ka na kayo ni Tabi, sadit siya na malanit, sadit siya na pero malanit. Dahil ka na kayo ni makajin lamang. Maski sa rumbilog, dahil na. Maray sana ta. Nag-star ako masarong bulan sa Malolos, kaya 756 sa nasubayadan ko. Ili nga na po nindo. So ordinaryong trahabante, empleyado na nagsusildo 15,000 ang bulan. So kabanga kang sweldo niya, Manong Rodel, ibabayad siya na sa aliko. Salbata na ni pakabakal kay ni Kisarong Redors dae. Ta ibabayad ta sana sa aliko. Ngunyan,
Sabi, suali ko ta sa nangunya ng bubuhay ta. Sukita ta na tigpapatratrabahuhan ta. Mapapaduman sa na sa aliko. No. Inay ko po. Ano kayo ni? Anan mangyari kayo ni digdi Mama LB Baramida Bino? Digdi nga ni mit sa tugang ko, daitawo ang harong nag-6 mil. Daing tawo nag-6 mil. Tigtaga pigpailawan ko day natabi kataning me alas 8 palsok na su malaan 2 bulan 6 mil baga subayadan. Nahiling na nindo iya. Iyan ang pigsasabi ta. Tapuon kan so tig cluster sa mga kontador ta. Sinaridahan baga ki mga bago sa mga kontador. Pakabagwan lugod kan mga kontador, kuminaras kason sa mga dalagan kang kontador. Kaskason sa tuyang mga konsumo. Na imposiblihon man na. Puon kang binago sa kontador, nagdagdag sa konsumo ta na dahil man kita nagdagdag ki appliances. Iling nga daw tabi nindo yan. Tapos ngunyan, mareklamo ka. Pag reklamo mo, dahil man girari ki mangyari. Okay man nga. Normal man nga ang kontador mo. Ya paano nga niya inita biglang nagralangkaw? Tama man niya sa reading. Dahil man kami nagdagdag ki appliances nga ta naglangkaw yang hapot. Okay man niya subagong kontador, nagdadalagan man niya. Nagdadalagan nga ni pero makaskason. Pag uli ko last year 6K, dahil man ako sa harong nagalaw, yugon mo ya. Lalo na ngunyan tabi sis Mate. Lalo na ngunyan siguro 6K kang pag uli mo, baka ngunyan mga 20 mil na. Mga 20 mil na yan pag uli mo. Gari ka na kan sumay mall. Gari ka na kan sumay restaurant na may mga freezer, may mga aircon. Gari ka sumay welding shop. Arog na kayan ang nangyayari digdi sa Albay. Ngunyan, sige sa nakitang reklamo. Dahil man kinangyayari. Maray kayo ni tabi sa ditsa na pero malanit. Anang maray kayo ng gibuhunta? Daw, magkakatarigbak lamang kita ka-stress kang buisit. Nga ta sa malulos, birthday ni Sadit sa na pero malanit sa Domingo. Nga ta sa malulos, bako daman sa sugad. Nay, bako daman sa sugad. Nga ta daman sa malulos, no manapait mo man na una ko sa sugad. Birthday niya pala, birthday ni Sadit sa na pala na di. Birthday ni Sadit sa Pizza City sa Domingo. Dahil tabi nagmiminor ang kontador. Kaskasuno, no na mo may nagbabakay. Kasabay ni ugangan mo. Sige. Hay, Diyos ko, nasaan kita sa Albay? Ano na inay? Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. Paramdamon mo na sa natabi ako sa dit sa napiro malanit hata minsan kaya pod kay ni maliningawan baga ako. Paramdaman mo na sa nago. Choter Solyander, good morning.
may mga surat na baga para duman sa Senado, sa Presidente, kang kamugtakan tadigdi sa albay kang aliko. Mala yan, day pabaga. Tagari, simple yun man sa nabaga ini, nagari pigahabasan kita. Ilinganin do, dati mo man na mga appliances, iyong day ka man nagdagdag, day ka man nagbawas ka nga ni ta. Pud ka ini, nagtitipid ka na, day ka man nagdagdag, pero nagdagdag so sa imong konsumo. Puon kang binaraguan so kontador choter so. Ano ang rinalag na kontador so may pass forward? Tama man subi, ay tama man su reading, bago di katkaton. Iling mo na iyan. Ay inda. Rin daw kita kini ma-actionan man lamang ining mga problema tadig sa albay. Dati nga ni 200 tigbayadan may up and down. Ano ini? Up and down harong kang tugang ko, pero electric pan yaon po sa aki ko lang. Naghihigda. Pagkal daw kung savings yago-yagon 6 mil na da. So, hirak man si yun na nga ni sa pigsasabi tatabi Madam LB Barameda Bino. So pig hanap-hanapan ta, so pig sikapan ta na pigtatrabahuan ta sa sarumbulan, napapaduman sa nangunyan sa aliko. Yan ang makulog sa buot. Nagaribagan nagtatrabaho kita para pambayad sana sa aliko. Kalbatana. Param na ako. Sa ngaran po ni PM Tony dyan sa luwas. Sa ngaran man po ni Maestro Niladto ng Samuya pong Station Manager. Sa ngaran po kan mga katuwang ta sa programa, kay Madam Maylin sa MBY Dormitory, kay Vice Governor Ate Glenda, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila, sa Kapos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob, thank you. Sa ngaran po ni Dogabos, mga parantabay, paki-share na lang po kan sa tuyang programa nganing mahiling man po kang iba ha. Ako po ang sa indong lingkod Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana Tabini. Param na po muna sa programa. Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Igdi lang po yan sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Adios amigos! Domo arigato! Iringat po kita, bye-bye. Si Manny Moxeya sa programa Servisyo sa BicolNet TV. Servisyo asin rupa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan.
This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World